Aduh, begini nih penyakitnya si Jawir. Dari dulu datang telat mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nggak telat kan, Bos? Baru balik noh Badung. Buset, masih budek aja. Ya gue gitu lah. Lah, dikata budek ngaku. Jangan telat mulu dong kalau datang. Maaf, Bos, lagi banyak urusan di rumah. Ngapain kekukusan? Urusan bukan kukusan, gue caplok lu. Lah boleh itu mah. Habis ngomong sama dia pelan-pelan leher gue dikerokin. Besok lu jangan sampai telat lagi. Lu harus nyontoin gua. Orang budek siapa yang mau nyontoin? Ibaratnya kan gua bapak lu pada. Lah iya, tapi kan bos orang-orang pada kagak budek. Nah maka dari itu orang-orang ada nggak yang kayak gua? Iya, karena pada sehat, bos yang budek. Nah soalnya diajak ngomong kemana, jawabnya kemana kan? Nah itu maksud gua. Kuping bos tengkurap. Seharusnya itu yang jadi contohnya. Kagak ada yang mau nyontoh. Ya makanya disayang. Udah juga nih kuping lo lama. Yaudah saya mau beli air dulu dah. Udah beliin gue satu. Kalau bisa mau makanannya. Nah, mana duitnya? Ya, pakai duit lu dulu napa? Heran gua. Duit cewek makanan denger semua. Udah sono cepetan. Bisa jadi galakan dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngagetin gua aja lu, Dok. Ngagetin emang gua dispenser galon. Ini gua mau nanya ini. Lah tumben banget lu nanya, nanya apaan? Lah kan gua lagi ngopi tadi. Nah ada orang datang ke gua katanya nanya jalan Bali Gridik nomor 3,5 atas nama Haji Basit. Di mana itu? Buset setengah, sekalian seperempat. Candi aja lu. Tahu kagak lu? Nggak tahu gua, nanya aja sama bos no. Ah, bilang aja lu kagak tahu. Pakai salah nanya bos. Yaudah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf nih bos, saya mau gua mah. Ah, mau apaan sih? Makanya kalau orang ngomong dengerin aja, potong-potong aja. Oh, lu menawarin gua lontong. Mau sini. Lah ngapa jadi di makanan ya? Nih, terus terang aja nih ya, kalau soal makanan semuanya gua demen. Cuman satu yang dari dulu gua demen. Lu mau tahu apaan? Lah bodoh. Terus lagi siapa yang peduli? Salah, bukan soto. Ilah, ilah, ngapa jadi begini sih? Nih, gua kasih tahu sama lu makanan yang gua dari dulu gua nggak demen. Apaan? Makanan yang udah basi itu gua nggak demen. Semua orang juga kagak demen karena basi. Lu ngapain sih kemari? Lah begini, tadi saya lagi duduk, lagi ngopi. Nah, ada orang datang ke saya. Jadi menanya, katanya rumah Haji Basit di mana? Lah apa sih kagak tahu. Saya orang bukan orang mari, saya orang baru. Nah, kalau katanya kalau ditahu, nah katanya mau dikasih duit. Ah, lu mau nanya aja pakai ngasih duit. Nggak usah. Lah tuh, duit bener-bener jelas. Oh, dari tadi lu nyari alamat. Ngomong orang. Au amat ah, baru nyambung. Sampoan makanya. Nah, mending kuping bos saya sampoin sini. Gue girang banget itu. Kagak ada orang yang lain apa ya? Tan ngomong jangan diem aja. Jadi saya mau nanya rumahnya Haji Basit. Lah bos tahu kagak? Tahu gue mah. Nah cakep kalau begitu. Gue kasih tahu sama lu. Lu sekarang lurus aja. Habis itu ke kanan. Itulah bagaimana sih? Itu ngasih taunya patah itu. Ngasih tahu arah kanan tangannya ngiri. Diam-diam orang lagi ngomong. Iya maaf maaf. Terus kemana lagi? Habis itu belok kanan. Nah ntar ketemu empang tuh. Nah itu rumahnya. Lah bukan, itu pemancingan. Mana orang ngomong dengerin. Gue dengerin serba salah. Pokoknya rumahnya paling pojok. Oh tuh paling pojok tuh rumahnya itu ya. Oh yaudah. Dadah. Nah itu mah jauh. Mending lu ikutin arahan dari gua aja. Ya ilah mulai lagi dah kumat lagi tadi. Lah apaan udah akur. Yaudah makasih dah ya. Ah orang bilang makasih dia. Oh iya lupa. Iya nih bos. Ah nggak usah. Lu. Lah kagak usah hilang juga nih tangan gua. Kasih ya. Yaudah saya jalan dulu ya. Terserah. Hah, kagak lagi dah gua nanya sama dia dah. Lumayan buat paketan ini. Widih, dikasih duit nih. Duit ya denger loh. Lah, emang saya situ. Lu dapat berapa ngomong-ngomong? Wah, enak aja lu mau minta. Orang lihat dikata minta. Nih, gua sini temen lu tuh. Lah buset, gua dikasih ginian. Bohong dia sama gua berarti. Bohong gimana? Masa gua dikasih tisu, bukannya dikasih duit. Tadi dia ngomong apaan? Kalau lu tahu rumahnya Haji Basit, gua dikasih duit. Lu tiba orang nanya aja pakai ngarepin duit. Berarti dia nggak tahu duduk, udah dikasih tahu begitu. Nggak tahu duduk, nggak tahu diri. Berarti dia yang salah. Bener dia ngasih tisu buat lap kuping bos.